Mr. Kimwell Paulo Wahe at Miss Jamila Dizon, makatakdang kasal king September 30, 2026, a maganap The Lord's Transfiguration Parish, LNS Subdivision, Santo Domingo, Angeles City. Mr. Jose Alberto Santillan and Miss Marjorie Lyson, makatakdang kasal king September 11, 2026, a maganap San Ignacio de Loyola Parish, Manibaug, Porac, Pampanga. Mr. Jomar Ramos at Miss Jessica May Sabile, makatakdang kasal king October 24, 2026, a maganap San Ignacio de Loyola Parish, Manibaug, Porac, Pampanga. Mr. Jonathan Redat Baltasi at Miss Katrina May Capili, makatakdang kasal king August 30, 2026, a maganap San Ignacio de Loyola Parish, Manibaug, Porac, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambit da, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Dakal pung salamat. Idaun taya pu ing misang ini para king kapasalamatan da di Sita Celis, Erwin Dizon, Garcia family, Ocampo family, Benedicto family, Garcia family. Para king special intention da di Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Grace Santa Ana. Para king speedy recovery na Jesus Martinez at Rica Ann Simbulan. Pakipangadi tala naman ding kaladua da di Loretta Aladin para king kayang death anniversary. Among Pax Lansang, Among Aris de la Cruz, Among Pedro Puno, Among Felipe Manalang, Among Pedro Jaime, Among Jose Narciso, Among Emigdio Tuaño, Among Teodolfo Tantenco, Among Rustico Cuevas, Among Leonard Flores, Among Elmer Simbulan, Leonor, Nolly Sr., Edwin, Josephine, Joselito, Jesus Sr., Pasita, Christopher, Lorena, Zacarias, Corazon, Rosario, Nicolas, Feliciana, Lino, Maria, Benjamin, Rita, Eduardo, Edwin, Rodolfo, Amparo, Vicente, Simeona, Albino, Soledad, Constancia, Domiciano, Cecilia, Eduardo, Rosenda, Janet, Carmelito, Homer, Manuel, Alejandro, Felicidad, Juanita, Segundina, Javier, Melanie, at ding maldang kaladua king purgatorio. Purian ye ing Dios, purian ye. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimu rin. Kaluguran kung kapatad, bang maging marapat tamung magmasusi kareting banal a misterios, ganakan tamu pa't pilasan, nu makananu tamu ngan kaulaga arapan na ning Dios. Kayabe na niti, ganakan tamu mu naman ing ulaga tamu ngan arapan na. Nung makananu yang paneng tataya kekatamu. At sisian tala ring pinandit, potang akakalingwan tamu iti, anya ome tamung mikakasala. O Ginung Jesus, ika ing mayupayang Dios at Prinsipe ning kapayapan, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ginung Jesus, ika ing Anak nang Maria, at ing Anak ning Dios, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. O Ginung Jesus, ika ing amanung mikatawan tau at ningning ning Ibpa, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, ika ing talapanlualu da ring sablang manalig keka, nung ala ka, e mi kasikanan ing nanuman, at alang malyaring mipabanalan. Dagdagan mu ing pakalulu mu kekami at panibalan ampong antabayanan mu kami, ba mi lang balung gamitan ding mangayap a bage lilipas mu, king pamagkamit ming lalu karing kalam ning bie alang angga. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna rang libru ring Ari. Karin Gabaon, ing Ginu pepakit ya kang Salomon king metung a paninap misan a bengi. Nganang migsalita kaya ning Dios, "Aduan mu ing nanumang buri mung ibie ku keka." Ngeni, O Ginu kung Dios, pepalyarian mu ining talasuyu mu, maging ari yang kalili nang David a tata ku. Dapot, metung ku mung kayanakan a tutu pang mura, alang sibukan king pamamuntukan. Ining talasuyu mu, biglang-bigla, atyu busal na niting balen a pinili mu. Metung a balen a tutung maragul. E la abut bilangan o balakan nung nu la anti karakal ding memalen na. Pagkaluban me sanang metung a pusung biasang talastas ining talasuyu mu, ba nang balung kilalanan ing pamayaliwa ning mayap at ning marok. Uling nung ala ya kaniti ing ninu pa man, makananu neng apanibalan iting balen mung tutung maragul? Ketula ning Ginu ing anti kaniti ing inyawad nang Salomon. Anti na ning inyawad mu iti, nganang sinabi ning Ginu, at aliwa ing lambayan kabie, ni e ka manyawad pibandian, ni e mu inyawad ing bie ra ding kasalang mu. Nune, minyawad kang pamanalastas, ba mung akilala nung isanu ing matulid ibie ku ing inyawad mu. Dirinan da kang kaisipan a binang matalino ampong matalas, ban ala kang akalimpi, maging king panaun a milabas, maging king paintungul a panaun kaybat mu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu pu. Ginu, karagul ning pakamal ku king batas mu. Ginu, karagul ning pakamal ku king batas mu. O Ginu, a kakung miglalang, tatantu kung tupad karing kautusan mu. Ipalalu ke ing batas a binie mu, migit karing libu-libung salaping pilak at gintu. Ginu, karagul ning pakamal ku king batas mu. Ngeni pamatulan mu ku sa king lugud mu, agpang king pengaku mu king talasuyu mu. Luguran mu kung mitmung yubu, at mie ku, anti ning ing batas mu yang babie tula kanaku. Ginu, karagul ning pakamal ku king batas mu. O kakatas-katasan at tapat, aku kaluguran ku la ring kautusan mu, migit pa king gintu, migit pa king dalisen diling gintu. O kakatas-katasan at tapat, tutuklu ku ing bie ku karing kekang tuntunan, kasaman ku ing sablang pamaglinlang. Ginu, karagul ning pakamal ku king batas mu. Makapagmulala pin tutu ing kaburian mu. O kakatas-katasan at tapat, inya sa't aku pamintuan ku. Ing pamiramdam mu king amanu mu, babie sala, babie pamanalastas, karing musmus a isip. Ginu, karagul ning pakamal ku king batas mu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karin Roma. Balu tamu king ing Dios makitambayan ya karing sablang malugud kaya. Ngening ing sabla papalyarian nang makakayap karetang sablang inaus na't pinili, agpang king parasana. Ila retang pinili na kanita pang minunang panaun, at telaga na namang mitulad tune king wangis ning Anak na. Ban kanita, ing Anak na yang maging pekapangane karing dakal a mikakapatad. Inaus na la retang telaga na para kaniti. Detang inaus na, keya lang pepabanalan. at e mu ing pepabanalan na la. Nune, dekayanan na la naman king ligaya na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing alagad na, ing kayarian na ning banua mengari ya king pibandian a makakutkut king gabun, mipaintagun, akulkul ne ning metung a tau. Tambunan nang pasibayu, at king tula na muli ya bale na at pisali na ing sablang pibandian na, at kaybat magbalik ya, ba nang saliwan ing gabun a ita. Antimurin, ing kayarian na ning banua mengari ya king metung a manyaling perlas a primera klasi. Potang mekatuklas yang metung a perlas a e karaniwan a leguan, muli ya at pisali na ing sablang kayatinan na, at saliwan ne ing perlas a ita. Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Ninu pu kekayu ing mekaranas pa a mimialung salikutan o tagu-taguan? Atin pa? Keta pung metung a chapel a pigmisan ku napun, kitang ku, ala na kanu. Kaya atin pung mekibat, deta kanung anak ngeni, ana. Salikutan patse mumutus da ring ima ampo i tatang, ne pu. E ko makanyan, anak. Bayu kayu pu mamialung salikutan, nang mumuna yung gawan? Makananu mamialung salikutan? Balaku sang mamialung kayu, e yu balu. O. Salikut na kong tambing? O, patse sinalikut na kong tambing, e mayaring pialung yu. Bakit? Alang manintun. Nang mumunang gawan? Mamiling taya. Itang tayang ita, yapin ya ing manintun kareng kayabe nang paka salikut. Buri yu pu ing maging taya? Na? Ali ne, minsan buri tamu ing sasalikut namu. Bakit? Mas mayan. Salikut ka mu, e ka bubulad. Pero ing taya, yang kikimut. Siya ang kumikilos, siya ang nag-e-effort, siya ang naghahanap. E mu pu king pialung. E wari patse mamangan kayung miyabe-yabeng mibabarkada, mipapamilya. Potang kayari yu nang mengan, minsan nanung pipapangutang yu? Ninu ing taya, ne? Nang gawan na ning taya, potang mamangan? Na? Ya ing mamayad. Keta na naman metung a chapel, ngana, ya pu kanung manos pinggan. Aku, sipag mu, aku. Ya ing mamayad. Anya pin buri yung maging taya, patse abe-abe kong mamangan? Ali mu rin. Anting tau, normal mu at natural kekatamu, ing e tamu buring maging taya. Dapot, kaluguran kung kapatad, kaniting 17th Sunday in Ordinary Time, ing Apung Ginu, atin yang masanting a paganaka kekatamu nung tututu kang tutuki kaya na balang Kristianu, dapot makasadyang maging taya. Uulitin ko, kung siniseryoso mo ang pagsunod sa Panginoon, ang paalala ngayon ng ating mga pagbasa, dapat handa ka bilang Kristiyano na laging maging taya. At buri ku la pung lawen, kapamilatan da ring kekatang pamamasa, ding kabaldugan da rening taya. At nung nanu ya ing regalung babie na keka, patse magpakataya ka anting Kristiyanu. E pu porke taya ka, ikaw lagi ang pagod, ikaw lagi ang talo, at ikaw lagi ang lugi, ngana pin. Nanu-nanu la mu pu reni, mumuna nang kabaldugan when we say taya, in terms patse mamialung tamu, ika ing manintun, ika ing mag-effort. King kekatamu pung ebanghelyu, dimdam tamu, atin mu naman manintun. Nanu ya pu ing panintunan na? Detang perlas a primera klase, take note. E mu basta-basta perlas, perlas a primera klase. Mamahalin, ngana pin. At nanu pu kanung gagawa na nining manyaling perlas? Kabud ya manyali? No. Manintun ya. At patse kanu atin yang ikit a perlas a aliwang klase leguan, detang primera klaseng perlas na atin na, pisali no ngan ba nya mung akwa itang perlas a aliwa leguan. Nanu ya pu ing paganaka at panagkat na ning mumunang puntu kekatamu? Na sana anting Kristiyanu, maging taya tamu at paneng makasadyang manintun. Dakal pu kasi kekatamu ngeni, sane ta na mu, manaya. E pu sapat ing manaya ka kabud, nune sana pagsumikapan tamu mu ring manintun. Nanu ing alimbawa? Antimo, ding miasawa, mipate la. Nang gawa na kanta ning metung, ay, panayan ku nyang mag-sorry kaku, tutal. Eh? Nung ding aduang aren mipanenaya la, at alang magpakataya kekayu bang manintun, atin pung salese king kekayung pipaten? Ala. E mu pu makanyan, mekad agyang king Apung Ginu, panayan taya misan, pero e taya panintunan. Agyang nanung gawan mung manaya ka ken, mangadi kang mangadi. Nung e na ka man kimut at manintun king pangayatsu na ning Apung Ginu, anta akit me ing Apung Ginu? Ali me. Lord, sana pu mikwalta ku. Pero was na ka naman tamad. E ka man mag-effort. Ta mikwalta ka. Lord, sana midinan kung kapayapan king bie. E na ka man mamatawad. E ka manintun kaayusan karing relasyon mu. Anta atin malyari? Ala. Anya pin sa ing mumuna nang bunga ning pangataya, patse manintun ka, yapin ing kapanayan or hope. Deta pung perlas na mangasanting, e ka mu makukuntentung pwede na yan. Nune balang manintun ka, mas manakit kang mas masanting a perlas. At asabi mu, ah, pwede pa pala. Nandin pung sinabi ke pu king provincial jail, ini, atin pung mengaga karela. Ikatamu kaya, panamdaman taya ing pamanintun ning Apung Ginu kekatamu, na e tamu mu pwede na yan, kundi pwede pa pala. Kadua pu, patse taya ka, yapin ika itang makasadya kang magbuwis. Panintunan ke pu, pangadi ke itang masanting a salita keni, uling pung ing lulub king isip ku, yapin itang patse biasa kang taya, biasa kang sugal. Ninu pung tataya keni kekayu? Ala. Nanu ya pu ing linwal napun? Ninung makasabing linwal napun? Pota pung misan, ikatamu, anting Kapampangan lalu, ne? Asna katang kahilig tataya. Kuya Ricky, tataya ka? Nanu ing sinambut napun? Na, ayan, me balu, ne? Bakit mu pu kaya tataya tamu kareng numerung aren? Kareng sugal aren? Itang sagut na pu nitang napun ngana, nagbabakasakali. When you say nagbabakasakali, ala yang kasiguraduan yan. Pwedeng manalo, pwedeng matalo. Nung magbakasakali ka, o teka pa mikwalta, ay sorry. Di ba? Pero sa atin bilang mga Kristiyano, bilang mga tagasunod ni Kristo, sana lagi tayong tumataya doon sa siguradong panalong-panalo ka. Len ye pu i Solomon king kekatang mumunang pamamasa. Anyang kitnan ne ning Apung Ginu, nanu ing buri mung ibie ku keka? E ya pu minyad kwalta. E ya pu minyad sikanan ban sambutan at sakupan ding miyayaliwang lugar. Nanu pung inyawad na? Kabiasnan, bang abalu na nung nanu ing ustung gawan ampo itang mali. Yan ang pagtataya na siguradong panalo ka. Potang agyu mung isuku ing buri mung kaburian king kaburian na ning Apung Ginu, kaya mung isugal lahat sa Kanya. Na yan mu naman ing dimdam tamu king kareng ebanghelyu tamu. Agyu dang pisali ing sablang kayatinan da uling balu da jackpot la karetang perlas ampong kwaltang ikwa da. Ikatamu pu kaya, potang manalangin tamu, makananu tamung makasadyang sugal? Lord, sana pu ibie mu ini, pero, ne, atin tang kondisyun. E ka tututukan ta king pamagtaya mu king Apung Ginu. Pero patse agyu mung isuku kaya, ibie ngan kaya, manalig ka kaya, ibubuwis mu ang lahat. Yang kekang taya, mamunga yang kasalpantayanan. At katataulian, kaluguran kung kapatad, e mu pu taya a manintun a mamungang kapanayan, e mu taya a susugal, nagbubuwis na mamungang kasalpantayanan, nune patse tataya ka naman, ibinibigay mo lahat, buong-buo, todo-todo. Aranasan yu na pu, itang atin miglibre kekayu, mamangan kayu. Aku ang taya, ngana, kayabang na, ne? Kaybat sabian na, "O, kayari yung mengan, 50% mu ing bayaran ku, the rest kekayu na," na. Nang panamdaman yu kanta, makabuisit ne pu. Balamu pematakawan na ka mu. Ing katlung panagkat, patse tataya ka, sana buong-buo, e ka managan. At patse ini pu yang gewa mu, binye mung buong-buo king kekang pamagtaya, ken mu asabing tututu kang lulugud. Question, patse pu lulugud kayu, managan kayu pa ba kareng sarili yu? Tagalugan ke, balamu matudtud no ring aliwa. Pagka kayo umiibig, nagmamahal, nagtitira pa ba kayo para sa mga sarili ninyo? Na? Managan ka, sister? E ka tututung lulugud. Dahil kung tunay kang nagmamahal at itinataya mo ang lahat, yes, may mawawala sa'yo. Yes, may masakit na mararamdaman ka. Pero alam mong hindi ka mawawalan, kundi darami pa sa pamamagitan ng iyong kapwa. Pengari, e pu ba makanyan ing pamaglugud yu kekaming kekayung anak? Bibie yung buong-buo at mag-multiply ing lugud yung ini, uling ikaming anak yu, kalugud nang tatang ku, kalugud nang ma ku, tularan ku ini, patse yaku namang meging pengari. Kegisanan ka? Ali. At sana, patse kagigisanan tamu, ala tamung aliwang modelu, nune ing Dios a migtaya buong-buo king keyang bie, ba na kang iligtas, uling tutu na kang kaluguran. Kaluguran kung kapatad, kasanting na pung paganaka ngeni ing kekatamung pamamasa. Na sana, anting Kristiano, e tamu tatakut maging taya. Uling makanyan ya namang tataya ing Apung Ginu kekatamu aldo-aldo. It is good to ask ourselves, nanu kayang klasing pamagtaya ing kailangan kung gawan? Pamagtayang maninton, pamagtayang magbuwis, o pamagtayang mamyeng buung-buu? Patse papagal kang tataya, tandanan mu, kagising mu pang abak, tinaya ne ing Apung Ginu keka. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo, ang Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Kaluguran kung kapatad, king aldo iti ing Ginu agkatan na katang marap king maragul diling amun. Ing mamili pilatan ding mapilan a banua ning makayatung tula a malyari tang akit, at pagtamasan ngening kasalukuyan, at ing alang anggang bie ning ganap a tula a e ta akakit nune bagkus panayan tamu mu, tatayan tamu mu, at pagnasan. Kareng balang intensyon nga tamung manalangin, Ginu, malunus ka kekami. Ginu, malunus ka kekami. Para king Santo Papa, ding obispo at pari, parati ra sanang atagmuan kang Jesus ing tune pibandian ning bie, ampong sumuyu lang ating kapagkumbaban, katapatan, pamikakapatad, ampong pamaglugud karing sabla. Nga tamung manalangin. Ginu, malunus ka kekami. Para karing sablang susuyu king gubyernu, ipagluwalu ra sana ing agkakayap ding sabla, matapat lang magobra, at ilele ing pansariling ambisyun. Nga tamung manalangin. Ginu, malunus ka kekami. Para king kekatamung parokya, pakiabayan taya sana ing balang metung, king mitmung tiyaga at kagalangan, iwasan ing mabilis a pamanatul at pamagtisti. Nga tamung manalangin. Ginu, malunus ka kekami. Para karing e sasalpantaya, ampon ding manintun kabaldugan king bie, atupan de sana i Jesus at akilala ing kayang lugud at pamaglunus king pusu at dapat ding pamagmalasakit a Kristianos. Nga tamung manalangin. Ginu, malunus ka kekami. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Iyabe tala karing kekatamung panalangin ing kapayapan para king mabilug a yatu, lalung-lalu na karin king Middle East at king Amerika. Mananu na sana na mayari na ining gulung ini, uling makayapektu kekatamu king aldo-aldo tang pamibie-bie, apapansin tamu man o ali. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, malunus ka kekami. O Dios a Ibpa mi at Talapaglualu, alang nanumang masikanan at banal nung ala ka, patnubayan mu ke king dalan papunta king bie alang angga, kapamilatan ning matampang pamanggamit mi karing mangayap a bage niting yatu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ding kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, tanggapan mu la reting ain a yayampang mi, ibat mu rin karing mikakarakal mung kalam. Deti sanang banal a misteryo, king saup na mu rin ning mal a grasya mu, pabanalan da ing kasalukuyan ming pamibie-bie, at saupan da kaming misadsad king tulang alang kapupusan, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid, sukat ampong makakabus, ing purian ampong pasalamatan da ka kapilan man ampong nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampong maganaka. Ampat akilala mi king karampatan mung bina, king e pasabing ligaya mu, king anguan me king upaya ning pangaDios mu ing mainang pangatau mi. Inya sa ing lunas ning kaynan mi, kingwa mya mu rin kekami, ban ding makasalanan mikabus la keti mu ring penibatan ning kapahamakan da. Alang aliwa, nune ing mainang pangatau mi, akim kumuna nang maging sarili na ning Ginu ming Jesucristo. King kapamilatan na, ring sablang anghel sasamban da ing kadiosan mu, kabang mitutula lang alang kapupusan king arapan mu. Burian mu sanang ring siwala mi milauk la king karela, ngening king mikakametung mung siwala, nami ngang pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Kasanmetung ning kabilugan a banal a kapulungan, mitipun kami kaniting aldo a gewa mung banal, at layung mitutula uling gewa mu kaming bayung lelangan king Anak mung sinubling mebie. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug mi ing Espiritu mu, antimong titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawa na lang katawan ampong daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas ampong kamatayan na, kingwa ne ing tinape, pepasalamatan na ka't pinuri, pirasu ne ing tinape at dinuang ne iti karing disipulo na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kingwa ne ing kalis. Pasibayu pepasalamatan na ka't pinuri, dinuang ne iti karing disipulo na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Mipuri ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampong ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampong daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan mi, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, at kening inaus mung mitipun kaniting aldo nung kapilan e sinintang Kristo ing kamatayan, at gewa na kaming karake king bie alang angga. Ban miganap ya king lugud, kambe nang Leon ing Papa mi, at di Florentino ampo i Pasiano ring obispo mi, ding sablang pari, diakono at relihiyoso, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing esposo na, kayabe ring nuan a apostol, kambe nang San Joaquin at Santa Ana at San Ignacio ning Loyola, kekaming patulunan, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun. Apurian ampong apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristo, Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampong keya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampong ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. At ngeni manalangin tamung mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami king sablang marok o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabius kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus ming i Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun meng pamayapan ampong pisanmetungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampong magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Iyampang taya ngeni king metung at metung ing tanda ning pamagkisut ampong kapayapan. Peace be with you pu kekayu ngan. Peace be with you. Kaluguran kung kapatad, nyo i Jesucristo ing tinape ning bie, pilasan at lawan yu ing kayapan ning Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ginu, tinggap mi ya ing dibinung sakramentu mu, metung a alang kupas a kapigaganakan king pamaitas, kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mung Jesus. Pagkalam mu sana king iting kalam, makasulung ya king kaligtasan mi, a pigkalub na naman ning e pasabing lugud na. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu. Iduku yu ring buntuk yu para king masusing bendisyun. Ing kapayapan ning Dios a lalagpus karing sablang abut ning panamdam, papanatilian na la sana ring pusu ampong kaisipan yu king kabiasnan ampong lugud ning Dios at ning Anak nang bugtung i Jesucristong Ginu tamu. Amen. At ing bendisyun ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu, mantabe ampong manatili kekayu manggaman king alang angga. Amen. Ing misa mi daun ne, ume tana king kapayapan. Salamat.